אונז האלט מען אויף קוף עין ו' עמוד א', הוציא עליו כתב ידו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכי' עליו השלום, א דאנק רבי שלמה טויבער וואס האט געספאנסערט די טעלעפאן hotline לכבוד התורה ולומדיה. לאמיר לערנען די לעצטע דריי שורות פון אויבן, פיר שורות פון אויבן, הוציא עליו כתב ידו. געשטאנען אין די משנה, אויב די מלווה נעמט ארויס א personal שטר וואס די לווה האט געשריבן, ס'איז נישטא קיין עדים וואס האבן גע'חתמ'ט אויף דעם, ס'שטייט שהוא חייב לו, די לווה אליינס שרייבט אז ער איז שולדיג פאר די מלווה געלט, איז גובה מנכסים בני חורין קען ער איינמאנען פון בני חורין. בעא מיניה רבה בר נתן מרבי יוחנן, החזיק כתב ידו בבית דין, מ'האט גענומען די צעטל, בית דין stamped it, מ'האט געמאכט א הנפק certified אז דאס איז א אמת'ע signature. מאי, וואס איז די הלכה? די פאקט אז בית דין האט עס באשטעטיגט does not give it the power אזוי ווי עדים, ממילא גייט ער קענען נעמען פון די נכסים משועבדים אויכעט, אדער נישט? אמר ליה האט ער אים געזאגט, אף על פי שהחזיק כתב ידו בבית דין, אינו גובה אלא מנכסים בני חורין. היות ס'איז נישט געווען קיין עדים אויף חתימה פון די שטר, אפילו בית דין האט עס certified שפעטער קען ער נישט נעמען פון משועבדים, ער קען נאר נעמען פון בני חורין. מתיב רמי בר חמא האט רמי בר חמא געפרעגט א קשיא פון א משנה מסכת גיטין, שטייט דארטן אזוי, שלושה גיטין פסולין, דריי גיטין זענען פסול מדרבנן, אין other words, חכמים האבן פארלאנגט די פרוי מוז האבן א צווייטע גט אויב זי וויל חתונה האבן נאכאמאל, אבער ואם נישאת, טאמער האט זי חתונה געהאט נאר מיט די גט, זי האט נישט באקומען נאך א גט, הולד כשר, היות די פסול איז נאר מדרבנן, מן התורה וואלט זי געווען גע'גט, אויב אזוי בדיעבד איז די קינד כשר, און די קינדער זענען נישט קיין ממזרים. וואס זענען די דריי שאלות? ואלו הן, כתב בכתב ידו ואין עליו עדים. טאמער די מאן אליינס האט געשריבן די גט, ס'איז אבער נישטא קיין עדים, אבער ס'איז דא עדים וואס האבן געזעהן ווי מ'געט איבער די גט צו די פרוי, so די שיטה האלט אז עדי מסירה כרתי, אויב אזוי מדין תורה איז עס א גוטע גט. אדער number two, יש עליו עדים ס'דא עדים ואין בו זמן, again, מן התורה איז עס א גוטע גט, אויב אזוי איז נאר פסול מדרבנן, זענען די קינדער נישט קיין ממזרים. די דריטע שאלה, יש בו זמן ואין בו אלא עד אחד, ס'נאר דא עד אחד וואס האט געחתמעט אויף די גט, אויב אזוי די פסול נאר מדרבנן ווייל עדי מסירה כרתי, אויב אזוי איז די קינד נישט קיין ממזר בדיעבד, so די אלע זאכן, I'm sorry? לויט די שיטה וואס האלט עד אחד אז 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 א פרוי ווערט גע'גט דורך עדי מסירה, הרי אלו שלושה גיטין פסולין, לכתחילה איז נישט קיין גוטע גט, אבער ואם נישאת הולד כשר, טאמער יא איז די קינד איז די קינד א כשר'ע קינד. ס'איז נאך אלץ דא עדי מסירה, איין עד האט גע'חתמ'עט. ווייל ס'איז נאך אלץ דא עדי מסירה, היות איך האלט עדי מסירה כרתי, ווייל עד איין עדות ביי ביי גוטע ביי נשים איז גארנישט. איז גארנישט ווערט קיין עדים. so די okay fine, יא אמת, אבער אזוי איז עס נו. היות איך האלט עדי מסירה כרתי איז די ביי אלע דריי פעלער איז די פרוי גע'גט בדיעבד און ממילא קומט נישט קיין ממזר. הרי אלו שלושה גיטין פסולין ואם נישאת הולד כשר, די גמרא זאגט שוין אין גיטין דארטן פארוואס האט מען געדארפט איבערגיין נאכאמאל די statement. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט אף על פי שאין עליו עדים, אפילו ס'איז גארנישט דא קיין עדים, אלא שנתנו לה בפני עדים, טאמער האסט געגעבן די גט אין front פון עדים, כשר, און זי קען לכתחילה גיין חתונה האבן מיט די גט, דארפסט נישט האבן נאך א גט. און די זעלבע זאך א שטר הלוואה, אויב די מאן אויב די לוה האט עס געשריבן מיט די אייגענע האנט, ס'איז נישטא קיין עדים, אבער מ'האט עס איבערגעגעבן אין front פון עדים, האט עס א כח אזוי ווי א full fledged שטר, וגובה מנכסים משועבדים, just like ער האלט אז א גט איז א גוטע גט, איז זיכער ביי געלט איז עס א גוטע שטר, so ביי אלע שטרות האלט רבי אלעזר, מ'געט עס איבער אין front פון עדים, דאס מאכט די שטר א שטר, ממילא איז לכתחילה אזוי ווי ביי א פרוי קען זי חתונה האבן לכתחילה מיט דעם, קען מען דא איינמאנען אפילו פון נכסים משועבדים. זעהן מיר אבער פון רבי אלעזר'ס פסק אז עדים וואס האבן געזעהן ווי מ'געט איבער די שטר, אפילו עס איז נישט גע'חתמ'ט געווארן מיט עדים, דאס געט די שטארקייט פאר די שטר, אזוי ווי עס וואלט געווען עדים, קען מען איינמאנען נכסים משועבדים, איז זיכער אז ער קען איינמאנען מיט א שטר וואס איז אין די אייגענע signature וואס בית דין האט certified, גייט ער זיכער קענען נעמען פון נכסים משועבדים. אויב זיין אייגענע document וואס איז נישט certified, זאגט ער אז ער קען איינמאנען פון נכסים משועבדים, איז זיכער טאמער בית דין האט געגעבן זייער הנפק אויף דעם גייט מען זיכער קענען נעמען פון משועבדים, so לכאורה פארוואס זאל מען נישט קענען איינמאנען פון נכסים משועבדים? זאגט די גמרא שאני התם, די משנה גיטין איז אנדערש, דמשעת כתיבה דמשעבדא נפשיה, ווען ער שרייבט דארטן אויף די שטר, ווען ער שרייבט די שטר, the second he writes the document, האט ער זיך שוין מחייב געווען צו באצאלן. אויב אזוי, פאר דעם איז ער מחויב אפילו אן קיין עדים. מה שאין כן דא, דאס הייסט ווען ער שרייבט די שטר דארטן, האט ער עס געשריבן מיטן חשבון, כאילו ס'איז דא עדים, האט דער שטר א כח, ווייל עדי מסירה כרתי, האט דער שטר א כח אזוי ווי ס'וואלט געווען עדים, פאר דעם קען ער איינמאנען פון די משועבדים. מה שאין כן דא, דא רעדט מען אז ער האט געשריבן די שטר אן קיין עדים, נאר לזכרון דברים, די לוה זאל נישט קענען זאגן פרעתי, אויב אזוי האט ער זיך קיינמאל נישט משעבד געווען דערמיט, דער קיום האט סך סך הכל certified וואס ער האט געשריבן אין די שטר, אבער ס'געט נישט קיין עקסטרע כח וואס איז נישט געווען בשעת'ן שרייבן, בשעת'ן שרייבן האט עס נישט געהאט די כח, אויב אזוי קען נישט דער כח צוקומען שפעטער. איך ווייס נישט, ווייל בשעת'ן שרייבן there wasn't that כוונה. אבער ס'איז געווען מיטן חשבון צו געבן אין front פון עדים, ווייל א שטר אן קיין עדים. אבער בשעת'ן שרייבן האט ער אינזין געהאט אז ס'גייט זיין אין front פון עדים. די חלות איז בשעת'ן שרייבן. די חלות, די spiritual חלות איז בשעת'ן שרייבן, נישט שפעטער. It's definitely words that I don't understand, but that makes sense. די ערשטע טאמער האלט די עדים מסירה כרסא, that could work. The giving over is the thing that cuts, that's enough. Correct. ערב היוצא לאחר חיתום שטרות האט מען געהאט אין די משנה אז אויב האט מען די עדים מען האט געשריבען א שטר, עדים האבן געחתמעט, און די ערב האט געשריבען אז ער נעמט זיך אונטער, נאכדעם איז געשטאנען קען ער נאר איינמאנען פון די ערב'ס properties וואס זענען בני חורין נישט פון משועבדים. אמר רב, קודם חיתום שטרות, טאמער האט די ערב געחתמעט פאר די עדים האבן געחתמעט, גובה מנכסים משועבדים קען מען obviously איינמאנען אפילו פון נכסים משועבדים פון די ערב. טאמער ס'איז לאחר חיתום שטרות, גובה מנכסים בני חורין קען מען נאר איינמאנען פון בני חורין. זימנין אמר רב, שכוח, טיילמאל האט רב געזאגט אפילו קודם חיתום שטרות אפילו טאמער די ערב האט געחתמעט פאר די חיתום שטרות פאר די עדים, אינו גובה אלא מנכסים מבני חורין, א לכאורה איז עס א סתירה פון רב, קשיא דרב אדרב, קען ער איינמאנען פון נכסים מבני חורין נאר, אדער אפילו פון משועבדים? זאגט די גמרא לא קשיא איז נישט קיין סתירה. הא, די צווייטע פסק פון רב וואס זאגט ער קען נאר נעמען פון בני חורין, רעדט זיך ווען ער האט געחתמעט נאך פאר די חיתום שטרות רעדט זיך דכתב ביה, די ערב האט געשריבן אויף די שטר, פלוני ערב איך ראובן איז א ערב אויף די loan. הא, די ערשטע פסק וואס רב האט געזאגט מ'קען נעמען אפילו פון משועבדים רעדט זיך דכתב ביה ופלוני ערב, ער האט צוגעלייגט א ו', מיט די ו' it connects it to די original שטר פון די עדים so די עדים certify ען די ערבשאפט אויכעט ממילא קען מען נעמען פון די נכסים משועבדים. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אחד זה ואחד זה ביי ביידע קען נישט די מלווה איינמאנען, אינו גובה אלא מנכסים מבני חורין פון די ערב. ואף על גב דכתב ביה ופלוני ערב קען ער נאך אלץ נאר נעמען פון נכסים מבני חורין. מתיב רבא האט רבא געפרעגט א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עדים מחתימין על שאילת שלום בגט, צום סוף פון די גאנצע גט, לאמיר זאגן דער מאן איז א real טשעפעניאק, שרייבט ער צו די עדים זאלן אויך טשעקן וואס מיין פרוי מאכט, like he really cares, ער האט זי יעצט געפאטערט, נא הייסט געבן א check out how she is doing, אדער let's לאמיר רעדן אביסל איידל, ער פרעגט טשעק וואס מיין טאטע מאכט אין יענע שטאט, ער שרייבט צו ביי די ענד פון די שטר זייטס אזוי גוט, טשעקס וואס טוט זיך דארטן, איז די הלכה די גט איז פסול, פארוואס? ווייל חיישינן האט מורא שמא על שאילת שלום חתמו, קען זיין די עדים האבן נאר געחתמעט okay we're gonna check how your father is doing, אבער נישט אויף די עצם שטר. ואמר רבי אבהו האט רבי אבהו מסביר געווען די ברייתא לדידי מפרשא לי מיניה דרבי יוחנן, איך האב געהערט פון רבי יוחנן following הסבר, אז די לשון וואס מען שרייבט ביי די ענד פון די גט רעדט זיך אז ער האט געשריבן שאילו, פרעגטס, אן קיין ו' וואס connect עס צו די אנהייב פון די גט, דעמאלסט איז עס פסול, היות זיי האבן נישט געשריבן אויף די ש, זיי האבן נאר געחתמעט אויף די שאילת שלום, זיי האבן נישט געחתמעט אויף די גט, it's two separate things, פארדעם איז עס נישט קיין כשר'ע גט. ווייל טאמער האט ער געשריבן די לשון אישאילי מיט א ו' וואס איז מחבר צו די original גט, כשר גייט די גט זיין כשר, even though די עדים האבן געחתמעט אויף די שאילת שלום, זיי האבן אויך געחתמעט אויף די עצם גט, די ו' connects it, ממילא איז עס א כשר'ע גט. זעסטו אז די ו' connect די ערבות מיט די אנהייב פון די שטר, און די חתימת העדים לגבי everything that's documented on that document. זאגט די גמרא, הכא נמי דא אויך גייט זיך רעדן דכתב אז ער האט געשריבן פלוני ערב ער האט עס נישט connected מיט א ו' החיבור, פארדעם איז די שטר נישט קיין גוטע שטר. דווקא ביי די פאל האט רבי יוחנן געזאגט ער קען נישט איינמאנען פון די נכסים משועבדים פון די ערב, ווייל עס איז נישט געשטאנען מיט א ו' המחבר. but ווען ער שרייבט עס מיט א ו' גייט ער יא קענען נעמען אפילו עס איז די ערבות געווען נאכדעם קען ער יא נעמען פון די נכסים משועבדים. so based אויף דעם, ווען רבי יוחנן זאגט אחד זה ואחד זה, מיינט עס סיי טאמער די ערבות איז געשריבען געווארן נאך די חתימה פון די עדים, סיי טאמער עס איז געשריבען געווארן פארדעם, קען די מלווה נישט איינמאנען נאר פון נכסים בני חורין פון די ערב. but ביי די פאל פון לפניהן רעדט זיך דווקא ביי א פאל ווען די ערבות איז נישט געווען אויסגעמישט דורך א ו' וואס connect ביידע, די חתימה פון די ערבות צו די חתימה פון די rest פון די שטר. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי היינו דרב, רבי יוחנן האט גארנישט צוגעלייגט צו די פסק פון רב, ס'איז משמע פון לשון הגמרא אז רבי יוחנן קריגט זיך און דינגט זיך מיט רב, based אויף וויאזוי דו ביסט יעצט מסביר there's no difference between the two, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אימא זאג וכן אמר רבי יוחנן אז רבי יוחנן איז אויך מסכים צו די שיטה פון רב, ער וויל זיך גארנישט דינגען דערמיט, ער איז מסכים צו אים, וכן, וואס? מיט א ו' החיבור, ו' החיבור, געוואלדיג, יא, אז ער איז אויך מסכים צו רב'ס הלכה. געשטאנען אין די משנה, מעשה בא לפני רבי ישמעאל וכו', רבי ישמעאל האט גע'פסק'נט אין די משנה אז אפילו דער וואס איז מקבל אויף זיך א ערבות נאכדעם וואס מען האט שוין געגעבן די הלוואה, ווערט ער יא משועבד פאר די פירעון. בן ננס האט געהאלטן ער ווערט זיך נישט משעבד, פארוואס? ווייל בשעת די הלוואה האט ער עס נישט געבארגט מיט די חשבון, און ממילא איז ער נישט שולדיג. און רבי ישמעאל האט געזאגט אז מען זעט דא די טיפקייט, די געוואלדיגע פארשטאנד פון בן ננס, we are proud, דער וואס וויל זיך לערנען פון בן ננס, דער וואס וויל טיף ווערן אין ממונות זאל נאכגיין בן ננס. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, אף על פי שקילל רבי ישמעאל את בן ננס, even though רבי ישמעאל האט דא אויסגעלויבט מורא'דיג שטארק די חכמה און טיפקייט פון בן ננס, מיט דעם אלעם הלכה כמותו, די הלכה אזוי ווי רבי ישמעאל נישט אזוי ווי בן ננס. So from the give and take צווישן בן ננס און רבי ישמעאל, האט בן ננס געברענגט א ראיה פון זיינע ווערטער פון די פאל ווי די ערב האט זיך מחייב געווען when it was a life and death situation, די מאפיא was choking him and he came to save him, I'll take it on me, איך נעם responsibility. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט, בחנק ווען ער choke ט אים, מה לי אמר רבי ישמעאל, וואס וועט דעמאלס רבי ישמעאל האלטן? ביי די פאל האלט ער אויכעט אז די ערב האט זיך נישט משעבד געווען צו צאלן, אדער קען זיין ווען עס איז אזא critical situation איז ער זיך יא משעבד, וואס זענען די צוויי צדדים? ס'קען זיין דווקא ביי choking איז רבי ישמעאל מודה אז די ערבות איז נישט חל ווייל ער וויל אים plain ראטעווען, האט א מצוה אים צו ראטעווען, he'll say anything even though he doesn't mean it, סך הכל ער וויל אים ראטעווען. But ביי א רעגולער פאל קען זיין נישט, ער האט זיך ער האט גארנישט פארלוירן וועגן דעם, ער האט גארנישט געבארגט ווייל ער האט געזאגט, קען זיין ער איז זיך נישט מחייב, אדער קען זיין אז זעט די גרויסע צער יענער גייט געהארגעט ווערן איז זיך ממש משעבד all the way, he is ready to take it on him אפילו ס'איז ס'איז א מצב פון הצלת נפשות. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה, דאמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, חלוק היה רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט זיך געדינגען מיט בן ננס, אף בחנק אפילו ביי די פאל פון חנק און ער האלט אז די ערב איז זיך יא משתעבד. Okay, זאגט די גמרא, okay, איך הער וואס רבי יוחנן וואס וואס רבי יוחנן האלט, הלכה כמותו, די הלכה אזוי ווי רבי ישמעאל אפילו ביי די פאל פון חנק, או אין הלכה כמותו, קען זיין מען פסק'נט נישט אזוי. זאגט די גמרא, תא שמע, כ'וועל פושט זיין די שאלה, דכי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען אמר רבי יוחנן, חלוק היה רבי ישמעאל אף בחנק, יא, רבי ישמעאל האט זיך געדינגען אפילו ביי די choking, והלכה כמותו, מען פסק'נט אזוי ווי רבי ישמעאל אף בחנק, און based אויף דעם, טאמער זעט א מענטש ווי א מלווה שרייט נאך עפעס א פרעמדע מענטש אין בית מדרש, געב מיך מיין געלט, ער איז א גנב, ער האט מיך בא'גנב'עט, ער איז מיר שולדיג, ער האט באוואשט אין בית מדרש, קומט דער חבר, ער וויל ראטעווען זיין חבר פון בושות נוראות, און ער זאגט איר, I'll pay for it, אויב אזוי, האט ער זיך מחייב געווען מיט דעם, און ער האט נישט קענען זאגן, נע, איך האב אים נאר געוואלט ראטעווען פון די בושות, I'm sorry, טאמער האסטו דיך אונטערגענומען, ס'איז א מצב פון חנק, איך האב עס געזען אמאל, ס'איז געווען א ספרים store אין בארא פארק וואס איז eventually געגאנגען bankrupt, וואס וואס האט נישט געקענט באצאלן זיינע vendors, ער איז אריינגעקומען אין באבוב בית מדרש און א אלטע איד וואס האט געשריבען א book און יענער האט גארנישט באצאלט, ממש פארפאלן, איך האב נישט געזען ווי א, נאך מען רעדט וועגן א גאליציאנער בית מדרש, איך האב נישט געזען קיינער זאל offer ן איך גיי באצאלן, אבער על כל פנים יענער האט די חלק פון די מעשה אז ער האט אים נאכגעשריגן האב איך בעיני ראיתי. אמר רב יהודה אמר שמואל, חנק, איינער וואס choke ט זיין חבר, וקנו מידו, מען האט אויך געמאכט א קנין, דעמאלס משתעבד איז ער זיכער משעבד, אין other words, זעסט ווי די מאפיא choke ט און מען זאגט I'm signing a document אדער ער מאכט א קנין, קבלת קנין, אז ער נעמט אחריות איז ער זיך זיכער משתעבד. זאגט איז די גמרא מדייק, מכלל, קען מען לכאורה פון דעם זען, דערב בעלמא לא עביד לא בעי קנין, בדרך כלל ווען די מלווה choke ט נישט די לווה, דארף די ערב נישט מאכן קיין קנין כדי צו ווערן מחיוב. דאס הייסט אזוי ווי רבי ישמעאל אז אפילו א ערב נאכדעם וואס ער געבט אים די געלט איז ער זיך משעבד אן קיין קנין, so פון שמואל'ס ווערטער איז משמע דווקא ווייל ער choke ט אים, פארדעם דארף מען האבן א קנין ער זאל ווערן מחיוב, אבער די די מעשה ווען די ערבות איז געגעבן געווארן נאך די הלוואה דארף נישט האבן קיין קנין, ווייל ביי א חנק פסק'נט שמואל אזוי ווי בן ננס, ער האט זיך נישט מחייב געווען אן קיין קנין. לגבי מתן מעות, ווען די ערבות איז געשען נאך די הלוואה פסק'נט אזוי ווי רבי ישמעאל אז אפילו אן א קנין האט ער יא זיך מחייב געווען און ס'איז חל געווען. ופליגא דרב נחמן, דער פסק פון שמואל דינגט זיך מיט רב נחמן, דאמר רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט, קע"ו עמוד ב', ערב דבית דין הוא דלא בעי קנין, דווקא א ערב אין בית דין דארף מען נישט האבן א קנין, פארוואס? ווייל מיט די הנאה וואס עס איז יעדע איינער אין בית דין רעדט wow דער מענטש איז א נגידישע אינגערמאן, ער נעמט ערבות, ער נעמט זיך אונטער, מיט די הנאה איז ער זיך מקנה אפילו אן א קנין, און אפילו עס איז געווען נאך די מתן מעות. קען מען מדייק זיין, הא בעלמא, ביי רעגולער ערבות, ווען ער איז זיך מקבל אויף זיך א ערבות נישט אין בית דין, לכאורה בעי קנין דארף מען יא מאכן א קנין כדי די חיוב זאל חל זיין. און דאס איז אזוי ווי בן ננס וואס האלט אז א ערב שלא בשעת מתן מעות איז זיך נישט משעבד אן קיין קנין. והלכתא פירט אויס די גמרא, ערב בשעת מתן מעות, א ערב וואס איז נישט during די loan, in other words ער קומט צו שפעטער לא בעי קנין דארף נישט האבן קיין קנין ער זאל ווערן משועבד, אחר מתן מעות טאמער ס'איז נאכדעם וואס מ'האט גע. טאמער ס'איז בשעת מתן מעות לא בעי קנין, אחר מתן מעות טאמער ס'איז א שפעטערדיגע צייט, ער זאגט okay I'll take responsibility, בעי קנין דארף מען יא האבן א קנין. ערב דבית דין, טאמער די ערבות איז געשען אין בית דין לא בעי קנין דארף מען נישט האבן קיין קנין, פארוואס דבההיא הנאה, מיט די הנאה דמהימן ליה וואס ער trust אים גמר ומשעבד ליה, נעמט ער זיך אונטער און ער איז גרייט צו באצאלן, ער איז זיך משעבד, based אויף דעם ביי די מעשה אין בית מדרש ווען ער האט אים נאכגעשריגן, טאמער האט נישט געמאכט קיין קנין איז זיך נישט מחייב דורך דעם, שכוח פאר די אלע וואס נעמען videos, הדרן עלך געבט פשוט דסליקא לה מסכת בבא בתרא, הדרן עלך געבט פשוט דסליקא לה מסכת בבא בתרא, הדרן עלך געבט פשוט דסליקא לה מסכת בבא בתרא.